Я помню чудное мгновенье. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Są powitania i pożegnania, euforia i rozterki. Jest też czas zabijania. Pozostaną po mnie martwe literki. Ale mój czas mknie i mknie, prosto w kierunku umierania. Nie pomoże mój krzyk nie. W piasek też pójdą dokonania. Tak skończy się mój proces dożynania.